Anantaguṇa ahaṃ vandāmi sabbadā. Anantaguṇa ahaṃ vandāmi sabbadā. Anantaguṇa ahaṃ vandāmi sabbadā. Ahaṃ ဗုဒ္ဓအဆုံးအမ ပိဋကတ်သုံးသွယ် ပျောက်ကွယ်ခြင်းကျ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကစ၍ ကွယ်ရမည့်သာသနာ သုတ်ဝိနည်းအစဉ်အတိုင်းသာလျှင် မကွယ်ခင် ယခုကွယ်ပျောက်လှူဆဲ အားနည်းခိုက်မှ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ပွဲတွေ တွေ့ကြုံပါသဖြင့် လွန်စွာဝမ်းမြောက်အထောက်အကူ ဗုဒ္ဓသာသနာတဂုဏ်ထူးဟေလို့ ဇဘူးဖွင့်ပြ တရားဟောဓမ္မကထိကဟု နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် အနန္တဂုဏံ ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ်နှင့် မိဂုဏ် ဖဂုဏ် ဆရာသခင်တို့၏ ဂုဏ်တော်ကို သဗ္ဗဒါ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ရာ ဘယ်ခါမဆိုင်အခါတိုင်း ဝန္ဒာမိ ပဋ္ဌာန်းမရွတ်ခင် စိတ်ကြည်လင်အောင် လမ်းရွှင်ပြည်ဖြိုး လက်ဆယ်ပြထိပ်မှမိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါ၏ဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti, hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti, jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ Taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ gataṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikādhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo, anantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātusampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. ghānaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoradhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammanantarabhiseyyena bhiseyyo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammanantarabhiseyyena bhiseyyo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoradhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammanantarabhiseyyena bhiseyyo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammanantarabhiseyyena bhiseyyo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoradhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammanantarabhiseyyena bhiseyyo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ sammanantarabhiseyyena bhiseyyo. Purimā purimā kusalā dhammā pissimānā pissimānā kusalānaṃ dhammānaṃ sammanantarabhiseyyena bhiseyyo. Purimā purimā kusalā dhammā pissimā pissimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ sammanantarabhiseyyena bhiseyyo. Purimā purimā akusalā dhammā pissimānā pissimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ sammanantarabhiseyyena bhiseyyo. Purimā purimā akusalā dhammā pissimānaṃ pissimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ sammanantarabhiseyyena bhiseyyo. Purimā purimā abyākatā dhammā pissimānā pissimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ sammanantarabhiseyyena bhiseyyo. Purimā purimā abyākatā dhammā pissimānā pissimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ sammanantarabhiseyyena bhiseyyo. Purimā purimā abyākatā dhammā pissimānā pissimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ sammanantarabhiseyyena bhiseyyo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantara ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarabhiseyena abhiseyyo. Sahajātabhiseyyo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātabhiseyena abhiseyyo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātabhiseyena abhiseyyo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātabhiseyena abhiseyyo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātabhiseyena abhiseyyo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ sahajātabhiseyena abhiseyyo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātabhiseyena abhiseyyo. Kiñci kāle na sahajātabhiseyena abhiseyyo. Aññamaññabhiseyyo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññabhiseyena abhiseyyo. Cattāro mahābhūtā aññamaññabhiseyena abhiseyyo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññabhiseyena abhiseyyo. Nissayabhiseyyo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña nissayabhiseyena abhiseyyo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayabhiseyena abhiseyyo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayabhiseyena abhiseyyo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayabhiseyena abhiseyyo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ nissayabhiseyena abhiseyyo. cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo hoti purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Uṭubhojanampi upanissayapacayena paccayo. Puggalopi upanissayapacayena paccayo. Senāsanampi upanissayapacayena paccayo. Purejātapaccayo hoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yuvāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yadāyatanaṃ ceva viññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca, manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayo hoti. Pacchājātā citta cetasika dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayo hoti. Kusalā kusalā kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo hoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo hoti. Cakkhundriyā cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyā sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyā ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyā jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyā kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyā katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo hoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo hoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ Sampayuttapaccayena paccayo vippayuttapaccayo hoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthi paccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittaṃ cettādikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayo hoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo hoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo, yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakanissa dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Māraṃ yakkhaṃ gajaṃ coraṃ siṃsamānissa tissakaṃ, nāgaṃ bakaṃ jinodini hotu me jayamaṅgalaṃ. ဇိနော အောင်သူရဂါတို့၏အထွတ် တမိုးဥရှောင် အခေါင်ဘုန်းမြတ်မြတ်ဘုရားသည် Mārassa ဂီရိမေခလာ ဆင်းရတနာကို လျင်စွာ တည်းစည်းပလ္လင်နီဝဲ လေးကြီးမိုးကြီး ပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရောင် တလမ်းမကျွင်း ပစ်ခတ်ခွင့်လျက် အချင်း သိဋ္ဌပုလင်းမြတ်မှ အမြန်ထလော့။ စိမ်းမြညိုလွင် ဗောဓိပင်နှင့် ပုလင်းတော်ကား ထင်အရှားပင် သင်္ကာမဆိုင် ငါးလားပိုက်ဟု စွဲကိုင်လက်နှင့် ရက်စင်မဲ့ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံသောသောညံအောင် အသောင်ဟေကျွေးမရင်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့် မာနမင်းကို၎င်း Yakkhassa ဓာတ်မိုး လှံမိုး မီးကြီးမိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချရမည်ကြသို့ ဒေါသပြင်းထန် ငါဗိမာန်မှ အမြန်ထွက်သွားနှင်ရဲအားသည် တရားကင်းကွာ အာလဝက တေဇထံပြင်း ဘီလူးမင်းကို၎င်း Gajassa အစွဲထဲချွန်ရဲ မော်လျက် အလွန်ဆိုးညစ်အမုန်းရိပ်၍ ရှင်ကျစ်သလင်သုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ်ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုးသတ်အငါရှေးရှုလာသည် နာလာဂီရိ တောင်စီနီနီ ဆင်ပြောင်ကြီးကို၎င်း Sorissa တဟုန်တည်းဖြင့် ခရီးဝေးကွာ သုံးယူသနာကို လျင်စွာ ပြေးစွမ်းတော် မြိုင်နာငါ လူဖမ်းလက်ဖြတ် သေအောင်သတ်၍ နန်းရက ကျော်မွေးမဲတော်ကို မြင်သော စိုက်စိုက်ဓာတ်ဖြင့် လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင် သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေး ဘဲကြောင့်ပြေးဟု ဓာရေးပြားက သတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုးပြီး အင်္ဂုလိခေါ် သူခိုးကျော်ကို၎င်း၊ စိစ္စမနိမစ အလွန်ကောက်ကျစ် ဒိဋ္ဌိညစ်တို့၊ အပြစ်ရှာ ကြံမကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ် စေလွှတ်လိုက်၍ ပရိသတ်ထဲ အရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲတတ်စွာ စိစ္စမဟု ပညာခေါ်ထုတ် မိန်းမရုပ်ကို၎င်း၊ သစ္စာကိစ္စ မစင်မဖြူ ဒိဋ္ဌိယုဖြင့် မည်သူကိုမျှ မမချဘဲ ဝါဒချင်းပြိုင် သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုး အယူဆိုးသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက် သစ္စာကပရပိုက်ကို၎င်း၊ နာဂိသ ဒေါသလွှမ်းမိုး မျက်စောင်းထိုးက အယိုးကြေမွ မွဲပြာကျအောင် တေဇထံပြင်း နန္ဒောပနန္ဒ နဂါးမင်းကို၎င်း၊ ပကိစ္စ ဉာဏ်မြင့် ကင်းကွာ အတ္တသာဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုး အယူဆိုးသည် တန်ခိုးအရောင် ထိန်ပြောင် ညီညီပကအမည်ရှိတဲ့ ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း၊ အဇိနိ ဒိဋ္ဌိကိုချ ဒေါသကိုပယ် မန်းစွဲကို ချိုးသရ ပြိုလျက် ရှိခိုးတုတ်ကွာ ပြပြကြအောင် ဆုံးမသွန်သင် အောင်ပွဲဝင်တော်မူလေပြီ။ ဧတေန သစ္စာဝိဇေန ထိုသို့ဘုရားရှင်၏ မြတ်ရှင်ဘုန်းဘုန်း ကျေးဇူးကုန်ကို ကြည်ရုံမယွင်း နှလုံးသွင်းလျက် အောင်ခြင်းရှေ့ချဲ့ ဂုဏ်တော်နဲ့ကို နှုတ်မြွက်ဖော်ကြား ဆိုလိုက်ရတဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် မေတပည့်တော်အား ဇယမင်္ဂလံ နှစ်ဖြာတွင်းပြင် ဘေးရန်ဆင်လျက် လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝဆုံးသွား စံဟုသော်ရာသို့ အောင်ရာအောင်မှု အောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာ အောင်မြင်ခြင်း အဖြာဖြာသည် ဟောတု စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ကြည်ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Buddhādhinānubhāvena dunnimitā dumaṅgalā, dukkaṭṭhā pāpagahā ca vinassantu dussupinaṃ. Idha ṭhāne ဤအရပ်သို့ āgatānaṃ မနောပုဗ္ဗင်္ဇော အစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်ဟရိယ ရောက်လာကြကုန်သော တေ တုမ္ဟာကံ မြတ်စွာ နှုတ်ကပတ် ပရိတ်မြတ်ကို ချဉ်းကပ်ယုံကြည် ခိုမှီညွတ်ပြောင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ ဧဇာတိက ဘာဟိရေသု ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဒုနိမိတ္တာဇာ ဇနီးတစ်ပေါင်း စွတ်သက်ရောင်နှင့် ချထောင်ပြဝတ် ဖွတ်လင်းထ ကြိုးဆိုးသမျှ ငှက်တောနှင့် တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုအိပ်မကောင်းသော တိတ်နမိတ်တို့သည်၎င်း၊ ဒုမင်္ဂလာစာ ကျက်သရေဖြင့် သိမ်သရင်းမိန်၍ အရှိန်မလင်း အဆင်းဆိုပုတ် ရုပ်ရုပ်ညိုညို အမျိုးအမည် အရည်အသွင်း မကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာ မကောင်းသော မင်္ဂလာတို့သည်၎င်း၊ ဒုသရဇာ လမ်းဆိုးယွန်းထိတ် စိတ်မသန့်ဝဲ ကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်အိမ်မိုး ဝင်ထိုးကြော်သံ ငှက်သရန်တို့၏ ဆိုးသွမ်းသော အသံတို့သည်၎င်း၊ ပါပဂဟာဇာ ဂြိုဟ်နိမ့်ဂြိုဟ်ပန်း စံလက်ကျမ်းနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးရုပ် ဆုံးပုဂ္ဂဝေ တစ္ဆေမင်းသား မာရျာရခိုင် အတိုက်အမြုပ် အနှုတ်အဖွဲ အစွဲအလံ အကြံအနု ပြုပြုသမျှမကောင်းသော လုံ့လပယောဂတို့သည်၎င်း၊ ဒုက္ခဗိနာသ အသည်းအူနှုတ်ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင် ကယောင်ကရန်းရောင်ရမ်းကို ကျွေးပူဆွေးဆူပွဲ မနှေးသက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓါဒီနာဘုရားအစ ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် ဝိနဿန္တု မမှီမစပ်အနီးရပ်သို့ မကပ်မချင်းဝေးအောင်ကွင်၍ ကင်းစင်လွင့်ပျောက်မရောက်ဝေးစွာ ကွာသည်သာဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sekkhā kenaci, antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītaṃ buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbekammaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbekammaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbekammaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi vekhāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbekammaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbekammaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbekammaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇāmitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekaṃ mahātejaṃ imaṃ ānandadhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paṭipucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummattakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamaṃ. Zālo mahājālo jālīti mahājālīti. Pugghe apugge sampatti mahāsampatti. Bhūtaṅkāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte gaṇave agaṇave nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe ili mili tili mili yorukhe mahāyorukhe bhūtaṅkāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā mantilā rogilā khaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. ဗုဒ္ဓါနံ ဘုရားရှင်တို့၏ ဇီဝိတဿ အသက်တော်၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုံပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက္ကာ ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ တထာ ထိုတူ မင်းငါ၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုံပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက္ကာ မတတ်ကောင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ ဗုဒ္ဓါနံ ဘုရားရှင်တို့၏ ဇီဝိတဿ အသက်တော်၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုံပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက္ကာ ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ တထာ ထိုအတူ တုံးမှားကောင်းသင် တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုံပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက္ကာ မတတ်ကောင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရား၏ အတိတံ သေ အတိတ်အဖို့၌ အပ္ပတိဟတံ ဆီးတားဆိုပိတ် တွန့်လှိမ့်ခြင်းမရှိသော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရား၏ အနာဂတံ သေ အနာဂတ်အဖို့၌ အပ္ပတိဟတံ ဆီးတားဆိုပိတ် တွန့်လှိမ့်ခြင်းမရှိသော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရား၏ ပစ္စုပ္ပန္နံ သေ ပစ္စုပ္ပန်အဖို့၌ အပ္ပတိဟတံ ဆီးတားဆိုပိတ် တွန့်လှိမ့်ခြင်းမရှိသော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ တိဟိ သုံးပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရား၏ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့စွာရှိသော ဉာဏာနုပရိဝတ္တ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ကာယကမ္မံ ကာယကံ၎င်း၊ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့စွာရှိသော ဉာဏာနုပရိဝတ္တံ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ဝစီကမ္မံ ဝစီကံ၎င်း၊ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့စွာရှိသော ဉာဏာနုပရိဝတ္တ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော မနောကမ္မံ မနောကံ၎င်း၊ သဟိ ခြောက်ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား သန္ဓဿ ဆန္ဒတော်၏ ဟာနိ ယုတ်လျော်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဓမ္မဒေသနာယ တရားဟောခြင်း၌ ဟာနိ ယုတ်လျော်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဝီရိယဿ ဝီရိယတော်၏ ဟာနိ ယုတ်လျော်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဝိပဿနာယ ဝိပဿနာဉာဏ်တော်၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ သမ္မာရိတ်သား သမာဓိတော်၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vimuttiyā အရဟတ္တဖိုလ်ချမ်းသာ၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dvādasāhi 12 ပါးကုန်သော imehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား dvā ရန်ငြိုးခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dvā အချုပ်အချော်ပြောဆိုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Abbhutaṃ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မတွေ့ထီသောတရားသည် natthi မရှိ။ Vegahitattā ဉာဏ်တော်နှင့်မဆင်ခြင်ဘဲ အစောတလျင်ပြုမိခြင်း၏အဖြစ်သည် natthi မရှိ။ Abyāvaṭṭamano ကြောင့်ကြမဲ့သောနှလုံးတော်သည် natthi မရှိ။ Appaṭisaṅkhārupekkha အဆင်ခြင်ကင်း၍ upekkhā ရှုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Aṭṭhārasahi 18 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား namo ရှိခိုးပါ၏။ Sattānaṃ ခုနစ်ဆူကုန်သော sammāsambuddhānaṃ Vipassī သိခင် ဝစ္စဘူ စသောဘုရားရှင်တို့အား namo ရှိခိုးပါ၏။ Tathāgatassa ဝိပဿီအစရှိသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား kāyadussaritaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု ကာယဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား vacīdussaritaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု ဝစီဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa မြတ်စွာဘုရားသခင်အား manodussaritaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု မနောဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား atītaṃ အတိတ်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆည်းတားဆိုပိတ်တွန့်လိမ်သောဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား anāgataṃ အနာဂတ်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆည်းတားဆိုပိတ်တွန့်လိမ်သောဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား paccuppannaṃ ပစ္စုပ္ပန်ဖို့၌ paṭihataṃ ဆည်းတားဆိုပိတ်တွန့်လိမ်သောဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbangamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သောမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbangamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သောမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbangamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သောမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Imaṃ dhāraṇaṃ ဤအဆောင်သည် အမိ ဓမ္မနံ ရှင်အ asamaṃ တူဘက်လီမရှိ။ Sabbasattānaṃ သတ္တဝါခပ်သိမ်းတို့၏ tāṇaṃ မှီခိုပုန်းအောင်းရာလီဖြစ်၏။ Leṇaṃ လီလျောင်းရာဖြစ်၏။ Ānanda ချစ်သား အာနန္ဒာ သံသရာဘယဗီတာနံ သံသရာဘေးကိုကြောက်ကုန်သောသူတို့၏ Aggaṃ အထွတ်အမြတ်ဖြစ်သော မဟာတေဇံ ကြီးသောတန်ခိုး တေဇောရှိသော imaṃ dhāraṇaparittaṃ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို dhārehi ဆောင်ထားလော့။ Vāsehi သင်ပေးပို့ချလော့။ Paripucchāhi စီစစ်မေးမြန်းလော့။ Tattha ထိုဓာရဏပရိတ်ကို ဆောင်ထားချပေးစစ်ဆေးသောသူ၏ kāye ကိုယ်၌ vithaṃ စိတ်သည် nāgameyya မကျရောက်ရာ။ Urage ရေ၌ nā lageyya မညိတွယ်မနစ်မွန်းရာ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ရာ။ Nānābhaya ဝိကော အထူးထူးအပြားပြား များစွာသော ဘေးရန်တို့ မထိမရောက်နိုင်ရာ။ Na ekahārako တစုံတယောက်သောသူမျှ တရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရာ။ Na dvihārako နှစ်ရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရာ။ Na tihārako သုံးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရာ။ Na catūhārako လေးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရာ။ Na ummaṭṭakaṃ ရူးသို့ na ummaṭṭakaṃ ရူးသို့သော အနာလီမဖြစ်နိုင်ရာ။ Na mūlakaṃ သွေးဝေမိုက်မဲသော အနာလီမဖြစ်နိုင်ရာ။ Manussehi လူတို့သည်၎င်း amanussehi ဘီလူးတို့သည်၎င်း na hīnakā မညှဉ်းဆဲ မဖျက်ဆီး မနှိပ်စက်နိုင်ရာ။ Taṃ dhāraṇaparittaṃ ထိုဓာရဏပရိတ်တော်သည် yathā katamaṃ အဘယ်နည်းဟုမူကား ဇာလောကမ္ဘာတသိန်းလောင်သောအခါ ထွက်သောနေခွန်နှစ်ဆင်း၏ အရှိန်အစော်နှင့်တူသော တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တည်းဟူသော ဂုဏ်ရှိထားသော မဟာဇာလော နတ်သိကြား နဂါးဂဠုန် ကုမ္မန္တ ဘီလူး ရခိုင် အစရှိသည်တို့ကို တားမြစ်နိုင်သော သံကွန်ရက်နှင့်တူသော ဘုန်းတန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တည်းဟူသော ဂုဏ်လေးရှိထားသော ဓာရဏပရိတ်တော်သည် ဇာလိတ္တေ ရေမီးမင်ခိုသူ မချစ်မနှစ်သက်လိုသောသူဟု ဆိုအပ်သော ရန်သူအန္တရာယ်အပေါင်းကိုလီ ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရ၏။ မဟာဇာလိတ္တေ ရောဂန္တရက သဒ္ဓန္တရက ဒုဗ္ဘိက္ခန္တရကဟု ဆိုအပ်သော ကပ်သုံးပါးတို့ မထိမရောက်နိုင်ရာ။ ဥဂ္ဂေ အမိဝမ်းတွင်း၌ ပဋိသန္ဓေနေသော်လီ အခြင်း ဆွံ့ခြင်း နာပင်ခြင်း ယူသွတ်ခြင်း ပြန့်လွင့်ခြင်း အနာမျိုးတို့မှ လွတ်စေနိုင်ရ၏။ မဟာပုဂ္ဂေ သစ်ပင်တောင်ကမ်းခြောက်တို့မှ ကြာညါသော်လီ မသေနိုင်ရာ။ သမ္ပတ္တေ မရသေးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့ကိုလီ ရစေနိုင်ရ၏။ မဟာသမ္ပတ္တေ ရပြီးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့သည်လီ ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားများနိုင်ရ၏။ ဘူတံင်္ဂမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်ရ၏။ အာနန္ဒ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခေါပါဏ စင်စစ်အကဲမလွဲသဖြင့် ဣမံ ဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ္တော်ကို သတ္တ သတ္တတိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ ကောဋိဟိ 77 ကုဋေဂုဏ်သော ဘုရားရှင်တို့သည် ဘာသိတံ ဟောတော်မူအပ်ပြီး ဝဋ္ဌေ ကောင်းသောအကျိုးနှင့် ယှဉ်ရာ၏။ အဝဋ္ဌေ မကောင်းသောအကျိုးနှင့် မယှဉ်ရ။ ဂန္ဓဝေ ကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကို ဆောင်ရ၏။ အဂန္ဓဝေ မကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကို မဆောင်ရ။ နောမေ ကောင်းသောနှလုံးကို ဆောင်ရ၏။ အနောမေ မကောင်းသောနှလုံးကို မဆောင်ရ။ ဒေဝေ သူတော်ကောင်းတို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမှီဝဲရ၏။ အဒေဝေ သူတော်မဟုတ်သူယုတ်တို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမမှီဝဲရ။ ကာယေ ကောင်းသောကိုယ်ကို ဖြစ်စေရ၏။ အကာယေ မကောင်းသောကိုယ်ကို မဖြစ်စေရ။ ဓာရဏေ ကောင်းသောအမှုကုသိုလ်ကို ပြုဆောင်ရ၏။ အဒါရဏေ မကောင်းသောအမှု အကုသိုလ်ကို မပြုဆောင်ရ။ အိန္ဒိ ကောင်းသောအိပ်မက်ကို မြင်မက်ရ၏။ မိန္ဒိ မကောင်းသောအိပ်မက်ကို မမြင်မက်ရ။ တိန္ဒိ ကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကို မြင်ရ၏။ မိန္ဒိ မကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကို မမြင်ရ။ ယော ရုက္ခေ သေပြီးသော သစ်ပင်တို့ကို ရှင်စေရ၏။ မဟာယော ရုက္ခေ ရှင်ပြီးသော သစ်ပင်တို့ကိုလီ အကိုင်းအခက် အရွက်အလက်နှင့် ပြည့်စုံစေရ၏။ ဘုတ္တိင်္ဂမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမှိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောင်ရ၏။ အာနန္ဒာ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခောပန စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် ဣမံ ဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ္တောကို နဝနဝတ္တိယ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓကောတိဟိ 96 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် ဘာတိတံ ဟောတော်မူအပ်သည်။ ဒိဋ္ဌိလ မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏ အကြံအစည်ကိုလည်း သိမြင်နိုင်ရ၏။ ဒန္တိလာ ဓားလှံလေးလက်နှင့် လေးမြားမီးပေါင်း အမြောက်အစရှိသော ဘေးတို့ကိုလည်း မထိမရောက်နိုင်ရ။ မန္တိလာ မန္တရာဂါထာ အင်းအိုင်တို့သည်လည်း ထက်မြက်နိုင်ရ၏။ ရောဂီလာ ရောဂါအန္တရာယ်မျိုးတို့ကိုလည်း ပယ်ဖျောက်နိုင်ရ၏။ ခရလာ ခံရခက်သော ရုပ်ပျက်ဆင်းပျက်ရောဂါတို့ မစွဲကပ်နိုင်။ ဒုဗ္ဗိလာ ကြိုးနှင့်တုပ်ထားခြင်း လက်ထိပ်ခတ်ထားခြင်း ထောင်သွင်းအကျဉ်းချထားခြင်း ပြုညာသောလီ လွတ်နိုင်ရ၏။ ဣတိ ဤသို့ ဗုဒ္ဓပုဂ္ဂိုလ်၏ ဘုရားဆူသူတို့သည် ဘာတိတံ ဤမျှလောက် အကျိုးရှိ၏ဟု ဟောတော်မူခဲ့၏။ ဧတေန သစ္စာဝေဇေန ဓာရဏပရိတ္တောတကိုယ်သည် ဤမျှလောက် အကျိုးရှိနိုင်သည်ဆိုသော စကားသည် မှန်ကန်သောကြောင့် သဗ္ဗရာဂ ခပ်သိမ်းမေကျွန်ုပ်အား သုဋ္ဌိ ချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေတည်း။ သဗ္ဗရာဂ ခပ်သိမ်း တုမ္မာကံ သင်တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သုဋ္ဌိ လူလီကျန်းမာ စိတ်လီချမ်းသာ ဘေးဘယာပါ ပစ္စည်းဥစ္စာကြွယ်ဝသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာ